Omu makuru gaitu ga nyomwabazyo, tukworekire Bamwesigye Wilson obaire natunga akakumu James Atwine, oyetsimbire aha ntebe y'eishengyero eya Isingiro North ngu nakozesa ebihandiiko bitari bye atyo nikwo kushaba UNEB kumutwara omu mbuga z'amateeka ahabw'okweyeta eki atari. Or oba nokozesa ebigyezo eby'ondiijo but you are an impersonator oba omuri nyankore nibakyeta ki? Kweyeterera eki atari. Kweyeterera ekintu eki otari. James please garuka omu nursery oshome. Eihanga eri Museveni akatuha obusingye reka tukore. Hati James Atwine orikugambwaho yaarugayo yaahakanisa ebigambo ebi obwo arikworeka ekihandiiko ekyashohoziibwe UNEB ekiriho amaziina ga babiri na index namba zaabo kandi zitarikushushana nk'oku Wilson arikugira. Risiiti egi neeruga omu UNEB eyaagira aha ishomero neeyoreka Atamba Robert ari index namba 05, Atwine James ari namba 506. Hati ogwo omuntu ou barikweta Bamwesigye Wilson mureebe ahansi aha ari omu red akagwa ebizaamu baamuta n'omu red reeba ngugu aine emyaka 19 aine index namba 513 how can he confuse the public mazima ngu nyowe James ninkozesa index namba ye. Nyowe ningira ngu abantu boona abariyo nibamukozesa babuzire oku baashoboorora egyo enshonga kurungi. Kibaremire oku baakubaasa kuntaho omushango ogu gwabarema, baabaasa kureeta omuntu owaabaire ari munywani wangye kundyamu orukwe. James naagira ngu bwanyima y'okuhamibwa Electoral Commission kwesimba aha ntebe ya Isingiro North akatabaarizibwa kandi baamutaho emishango ngu naakozesa ebihandiiko by'obucupuri ekyarugiireho Electoral Commission okushazamu okwehandiikisa kwe Atyo nawe nikwo kutandika kwereega na UNEB. Ku naagarukire kwezimba omu General Elections, naagarizayo empapura zangye, naashashura emitwaro nkaaga, bankorera verification, naaza aha kwehandiikisa ebiro 22 by'Okwikumi bampandiika gye ntaine nshonga yoona. Ku mbaire ndi aho, naareeba ebaruha y'okumpababira ngu ninkozesa ebihandiiko bicupwire. Bampa eizooba rimwe kuhika Kampala nkehozaho. Nairuka naafuna ba looya kwonka ekyagiire kuumaraho eishokye aha mutwe kuza kuba ndiyo ningamba na Byabakama ati haza hariho ebaruha endiijo aha neeruga omu UNEB neegira ngu torashomire so results zaawe yaazisharizemu. Naagambira Byabakama otakanshariire mushango nyikiriza nze kukore nze kugamba na UNEB ngibuuze habaireho ki. Ku naahikire omu UNEB, UNEB twakozire tukafuna ebaruha erikuruga owa head teacher waawe erikukwehakana ngu torashomire. Head teacher wangye ebaruha ei yaabaire abahandiikiire Eka neebamanyisa Atwine James owa index namba 37 ngu terikumumanya. Kwonka nyowe ndi index namba 38 ahabw'enki mugumize mukashaza mu results zangye? Twahikirira n'abaashitamire nawe ebibuuzo ebya siniya ya mukaaga. Reero Wills naagamba ndeebire aha makuru ngu tarashitamire manya James tarashitamire exams za HSC surely it is a n'ekishuba n'ekishuba ahabw'okuba nkashutama na James turikukora exams ezo. James naagira ngu ekya OB we kurugayo akamutaho eiziina ribi nikireetwa enshonga z'eby'obutegyeki n'ekigyendererwa ky'okumusiisira eiziina hamwe n'akaruuru. James, Tukashoma hamwe Mangi Memorial. Ku twamazire ebigyezo okabura tihaine owarakureebire turasitamire omu examination room. Mwaka ki? 2006. James, Okabura Now which documents are you using? Don't lie the public please. Bamwesigye Wilson oyeteere omu mutima oyeteere omu mutima ogarukye aho OBs baawe boona bakutangariire abantu batwashutamire hamwe 2006 boona bakutangariire ninshaba ngu Wilson oyeteere omu mutima ogarukye okiiheyo kandi oyesaasize eihanga eri.